Wid tid i d-yettwalin TQ5, teẓram d akken tiliẓri-nneɣ tettak awal, akkaki tettawi-awen-d udmawen iqbayliyen, tiqbayliyin di yal tama n umaḍal akken yebɣu yili tikti-nsen, ama di tsertit, ama di tedyanit, ama di tiktiwin akka icudden ar tadamsa d wayen yakk nniḍen. Anebgi-agi neɣ wass-agi d yiwen i yesɛan aṭas n wudmawen. Tamezwarut d amyaru, acku yettaru akkaki ungalen s teqbaylit. Ad ten-id-walim akka, ma nleḥḥu yid-s d tigniwin akka i d-itteddun. Akken daɣen yesɛa akkenni d anaẓur n tliẓri neɣ artiste audiovisuel, acku yettxeddem akka isura s teqbaylit. Daɣen d tadeyyanit, acku anebgi-agi-nneɣ d amasiḥi, u teẓram d akken imasiḥiyen iqbayliyen taggara-agi d ugar ttruḥun aṭas tmasiḥit, aṭas imasiḥiyen ttilin akka iseggasen-agi ineggura, ttruḥun dɣa akken i qqaren wiyaḍ ɣer tneṣlit, acku tamasiḥit, akken i qqaren s tefransist, c'est un héritage, un héritage d amaziɣ, wid si Saint Augustin d asawen aṭas akkaki udmawen i yettwassnen deg umaḍal, d imasiḥen, d imaziɣen, akka, tawsut-agi i d-itteddun akka, i yellan akka tura, d wigad d-yettuɣalen s aẓar, aṭas i yettruḥun ar tmasiḥit, ihi bac ad nẓer amek i ttidiren akka imasiḥen taflest-nsen, neɣ la foi-nsen, anebgi-nneɣ n wass-agi, Murad Mazri, as-iniɣ i Murad, azul fell-ak a Murad. Azul fell-awen, Racid, azul i wigad i ɣ-d-ittwalin di tmeddit-agi, tanemmirt ɣef tinubga. A Murad, nekk yid-k ad nesqerdec aṭas n temsal, ad tt-nebdu s teflest, s la foi, xaṭer tenniḍ-d, ulamek i d-nenni ddin, xaṭer mačči d la religion i txeddmem, txeddmem la foi. A wi yufan ad ɣ-d-tesfehmeḍ keččini di tazwara, d acu umagrad i yellan gar ddin neɣ la religion d teflest, la foi. Racid, uqbel ayagi, i tsemḥeḍ, ur ẓriɣ ara amek tella lɛada-nwen, lameɛna uqbel ad nebdu awal, neɣ ad nekcem deg winat, deg isental i d-theggaḍ, bɣiɣ di tazwara, ma yella tsurfeḍ-iyi, neɣ tsemḥeḍ-iyi, ad ẓẓalleɣ ciṭuḥ, sin imeslayen kan akkagi, i wakken ad nebdu awal. S lferḥ ameqqran a Murad, wi yufan ad s-nsel, ça fait partie aussi, bac ugad i ɣ-d-yettwalin ad walin amek i ttidiren imasiḥiyen di yal tama, aḥric n tudert. Awi-d ẓẓal a Murad, aql-ak nesmeḥsis. Tanemmirt a Racid. Di tazwara, s-iniɣ i Sidi Ṛebbi tanemmirt ɣef ttawil-agi i d aɣ-tefkiḍ i wakken ad d-nbeggen liman-nneɣ neɣ taflest-nneɣ deg Lmasiḥ, axaṭer tebɣiḍ d akken ulawen neɣ wid i d-isellen ad slen ass-agi i lexbar n lxir, lexbar n leḥmala, lexbar n tudert, lexbar n lehna, lexbar n liser deg Lmasiḥ. S ṛṛuḥ-ik anezmar, sers imeslayen-ik deg imi-w, axaṭer d imeslayen-ik i bɣan ad slen medden ass-agi, mačči d Murad i bɣan ad walin. Amin. Tanemmirt-ik a Murad, nessaram annect-agi ad yaweḍ. Murad, qbel ahat ad d-terreḍ ɣef useqsi-nni, nniɣ-ak-d acu umagrad i yellan gar la foi akked la religion. A wi yufan ad d-tiniḍ Murad Mezri d anwa-t, kan akka, ɣas ulamma nekkini ssneɣ-k mliḥ, ugad tigad ɣ-d-yettwalin d anwa-t Murad Mezri. Iwɛer i bnadem ad ihder ɣef yiman-is. Ka. Lameɛna, s tewzel kan akkagi, ad d-iniɣ Murad d win iḥemmlen taqbaylit, yettaru s teqbaylit, ixeddem s teqbaylit, ilmend n teqbaylit. D ayagi. Ilha. Ilha waki d-tenniḍ, nniɣ-t-id, nniɣ-d belli Murad yesɛa aṭas n wudmawen, akka d-twalim tura, sya ad nelḥu ɣer zdat. A Murad, tura, aseqsi-w amezwaru, d acu-t umagrad gar la foi d la religion? S teqbaylit nezmer ad nini taflest akked wassaɣ, xaṭer wigad yeqqaren la religion assaɣ, ddin, ad s-nsemmi kan ddin akkaki, maɛlic. Ulac uɣilif, tura ilaq amgired yellan gar taflest d liman, c'est ayen umi qqaren s tefransist une communion. Yettsemma d assaɣ yellan gar bnadem d watmaten-is i yumnen s wayen akken yumen winna, akked bab-nsen. Yettsemma d assaɣ yellan, c'est le lien. Akka, d assaɣ i yellan gar bnadem d bab-is. A Murad, kan uqbel ad tkemmleḍ ameslay, ula d la religion, xaṭer awal-agi, l'étymologie, laṣel n wawal, aẓar n wawal n la religion, c'est relier, relier, zeɛma, Oui, d ṣṣeḥ. Relier l'être humain à son Dieu, neɣ akka? D ṣṣeḥ, d tidet, lameɛna d acu yemgaraden, deg wacu mgaraden, c'est que ddiyana neɣ la religion, ma akka i d-tenniḍ, d tagruma, neɣ c'est un ensemble de lois i ilaq ad terreḍ d lfeɛl yal ass. Ma di teflest, taflest d tamsalt n wassaɣ i yellan gar bnadem d bab-is. D acu-t wassaɣ-agi? D assaɣ n leḥmala. Amek? Nekkini ma ḥemmleɣ baba-w, ad lḥuɣ ɛla ḥsab lewṣayat-is, mačči s ukukru, mačči s tugdi, mačči s tin, ad tḥerṣeḍ iman-ik i wakken ad tiliḍ d kra, lameɛna ad telḥuḍ s leḥmala. Ma tḥemmleḍ baba-k ad t-tqadreḍ, ma tḥemmleḍ baba-k ad tḥemmleḍ gma-k, ma tḥemmleḍ baba-k ur tessexṣareḍ ara, ma tḥemmleḍ baba-k ad tedduḍ s lewqam di tudert, di tmetti. Donc, d wagi d assaɣ i f i d-nehder, d assaɣ n leḥmala. Or, di ddiyana d leqwanen, neɣ d isuḍaf i ilaq ad terreḍ wagi sennig wayeḍ, lemqadra, am par exemple, deg winat ɣer wudayen, lemqadra n wass usteɛfu d lḥaǧa yesɛan azal. Le sabbat. Le sabbat d asteɛfu, d ass usteɛfu. Voilà, ass n ssebt, ma yella ur tquddreḍ ara, tuklaleḍ lmut. Atan wacu deg yella umgired. Tuddreḍ-d awal akin ṣṣabat, ssebt, akken i qqaren s taɛrabt, Leqbayel wwin-t-id akka si tɛibranit, yusa-d si ṣṣabat. D ṣṣabat, lmeɛna-ines d ass usteɛfu. Voilà, d winna. D ass usteɛfu, d ass usteɛfu di lqanun, di ccariɛa n Musa, ur k-yefki ara lḥeqq ad txedmeḍ kra n wayen yellan. Ur tezmireḍ ara ad d-tjemɛeḍ asɣar, ur tezmireḍ ara ad truḥeḍ ɣer lxedma, ur tezmireḍ ara ad truḥeḍ, d ass usteɛfu yettwahegga, yettwaɛzel i Umeɣlal kan, neɣ i Ṛebbi s timmad-is. Wid i d-yettwalin TQ5, aṭas ad nelmed akka imeslayen akked Murad Mazri, acku d win iseqdacen mliḥ taqbaylit. Donc, sya ɣer da, Murad, ma d-tiniḍ akka awal akka, ur ssinen ara Iqbayliyen-a, win yufan ad t-id-tiniḍ akka, daɣen ama s trumit, ama s taɛrabt, ama s tutlayt nniḍen, bac kenni ad fehmen ugar. Donc, ass-agi, atan ad nelmed taflest d la foi neɣ d lɛibada, akked imeslayen nniḍen i d-iteddun ɣer zdat. Mačči d aɣbel. A Murad, tura keččini, ihi ur nezmir ara ad nsemmi taddinit-agi-inek, ad tt-nsemmi kan taflest, la foi. Di tmasiḥit, a wi yufan ad tesfehmeḍ amek i tetteddu s umata tmasiḥit, axaṭer tamasiḥit tebḍa d iḥricen, les catholiques, les orthodoxes, les anglicanes, a wi yufan ad tesfehmeḍ akka, d acu-t wa, d acu-t wa. Iwɛer lḥal di kra n ddqayeq ad d-nessefhem, axaṭer tamezdayt s umata tesɛa amezruy. 20 n leqrun ayagi seg wasmi tbedd. Seg wasmi i yumen Constantin di 350, 360, ideg yumen, dɣa yerra tamasiḥit d tadyanit n tmenkda, neɣ n l'empire. De l'empire romain. Lameɛna, Constantin yumen, mais agdud merra ur yumin ara. I wakken ur yesserfay ara, ur d-tettnekkar ara tegrawla, neɣ ur d-tettnekkar ara ccwal di tmenkda, neɣ di l'empire, d acu i yexdem? Yerna kra n leɛwayed-nsen, n liman n wiyaḍ nniḍen, isenṭeḍ-iten, amek i sen-qqaren, ileqqem-iten ar tmasiḥit, dɣa ffɣent-d seg-s ayen umi neqqar le catholicisme. Ata amek i d-tebda tkatulikit, mbeɛd syenna tesɛedda leqrun, armi, axaṭer nniɣ-ak-d ur zmireɣ ara ad d-mmeslayeɣ ɣef umezruy n tmezdayt s telqay, ad nruḥ kan ɣef les faits neɣ ayen yeḍran deg umezruy, iban-d mliḥ. Ad nruḥ alma d lqern wis 14, au 15e siècle, lqern wis 15, semḥ-iyi, anida Kkren-d kra si tmezdayt takatulikit, qqaren-as d lmuḥal, axaṭer teẓrem belli tamezdayt takatulikit, ilaq ad d-nini, ur netteffer ara tidet, d akken xedmen lbaṭel deg yegduden, deg iɣerfan. Wagi ur nezmir ara ad t-nenker. D amezruy. Nniɣ-d, znuzun ula d lǧennet. Tesselṭen ɣef, isem-is, ɣef igelliden, tesselṭen ɣef tmura, texdem lbaṭel ameqqran. Wagi ur t-netteffer ara. D acu, kkren-d kra d imasiḥiyen daxel, teddun s wul, dɣa nnan-as, amek armi liman yettunefk-d baṭel, amek armi ad t-znuzun s ddheb, ad t-znuzun s iṣurdiyen, ad t-znuzun s, mulac, ad d-teɣli fell-ak ddeɛwessu. Ce qu'on appelle la damnation. La damnation éternelle. Dɣa kkren-d, yekker-d Luther, yekker-d John Wesley, kkren-d wiyaḍ nniḍen, nnan-as, ayagi mačči akka i ilaq ad tili. Dɣa tella-d la réforme, abeddel. Mi d-tella la réforme, ruḥen-d, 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 umbeɛd tura d-uɣal ɣer l'orthodoxie. Dɣa ffɣen-d seg-s les réformateurs, l'église réformée, les protestants, le protestantisme, amek i s-qqaren les protestants. Ayɣer? Axaṭer s-qqaren leslak yettunefk-d s liman, yettsemma amdan yettwasellek kan s wayen, s liman-ines, mačči s lefɛayel am akken i t-id-teqqar ddiyana takatulikit. Ɣef wayagi d ak-d-nniɣ, yella umgired gar tkatulikit neɣ gar ddiyana akked teflest tamasiḥit, d wagi d amgired yellan. Imi les réformateurs nnan-d belli mačči akka i ilaq ad telḥu, ata amek i ilaq ad telḥu, ɛla ḥsab n tira iqedsen i yellan d awal n Umeɣlal, d awal n Yillu. Ma d l'orthodoxie, teẓram asmi, xaṭer tella tekcem-d ciṭuḥ tsertit dagi, asmi tefreq temnekda tarumanit, yella isem-is le bloc de Constantinople, yella le bloc de Rome. Mi bḍan, ikatuliken, isem-is les catholiques n Rome, nnan-as fell-aneɣ i ilaq ad telḥu tmezdayt. Les orthodoxes s-qqaren ala, nekkni ilaq ad neṭṭef di leɛwayed tiqburin, ama n tedyanit tayahudit, ama n tedyanit, isem n teflest tamasiḥit. Donc, sxelḍen, smejlen kullec, sduklen ayen yellan di Lɛehd Aqdim, l'Ancien Testament, d wayen yellan di le Nouveau Testament, yerna sɣersen-d iman-nsen si tmezdayt n Rome. Hada wamek i tella teswiɛt. Donc, fehmeɣ tura les choses. Tura tewwḍeḍ, à un moment donné, yiwen gar les réformateurs d Luther. Luther, c'est un Allemand, u akken i t-id-tsemmaḍ di yiwet, akken i tedwilt, tenniḍ belli Luther d netta, yukan ahat mačči d netta, ur tili ara adlis i k-iqedsen, la Bible, s tutlayin nniḍen. Netta i yerẓen i tikkelt tamezwarut asalu, ad d-nini, d ulaqrar ad yettwaru s tutlayin nniḍen, d acu i ɣ-d-yeǧǧan tura, nezmer ad naru s teqbaylit adlis iqedsen. Acu ad d-tiniḍ ɣef annect-agi, a Murad? D tidet, d tidet, limer mačči d Luther, tili adlis iqedsen ad yeqqim kan ɣer win umi qqaren ibabaten, neɣ wigad lmuqeddmin, les prêtres, neɣ les curés, mais ur ttili ara ɣer, isem-is, ar ugdud-agi menwala, ad d-iniɣ, imdanen, mkul yiwen yezmer ad tt-ikseb deg ufus-is. Ad tt-yesɛu deg ufus-is, ad tt-iɣer s yiman-is. Mačči d win ara s-id-iɣren. Xaṭer win ara s-id-iɣren, izmer ad t-ikellex, ad t-yawi deg yir, axaṭer llant les idéologies, tisnektiwin. Tisnektiwin, idéologie. Voilà, tasnekta n Rome tebɣa ad tili ad tgelled ɣef yigduden merra, yenna-yas Luther, ala, mačči akka i ilaq ad telḥu. Ilaq awal iqedsen ad yili s tutlayin merra, yerna win yebɣan ad t-iɣer, ad t-iɣer. Mačči d nekkni ara yemmalen i lɣaci, axaṭer nezmer ad ten-nkellex. Tidet. D ayen i ɣ-d-yewwin i wa d nekkni, ass-agi neḥmed Rebbi, axaṭer nesɛa adlis iqedsen s lekmal-is, s teqbaylit, yettwaxdem di tmezdayt Iwaḍiyen. Akka i t-id-fehmeɣ di tasgilt-nni i ttgiɣ i gma-tneɣ Ḥanafi Idiri, nniɣ-d belli tira iqedsen-agi i yettwarun akka deg Iwaḍiyen, lliɣ gar imezwura i t-id-yuɣen, yerna akka i xedmeɣ fell-as un reportage, yukan llan imiren, ur telli aṭas, axaṭer imi telli aṭas tugdi deg useggas-nni, akken teẓriḍ a Murad, 90, 2000, begseɣ akken ad xedmeɣ ti reportage, tella tugdi aṭas ɣef umussu-agi asenslem-agi i izemren ad inɣen am ulac ma yella nesɛedda-d tadwilt-nni. Maca iḍ deg wussan, ad d-yas wass, ayen i k-id-filmiɣ akka kan, akka zemreɣ ad t-id-sɛeddiɣ, mačči d lweqt-is, mais nekkini acu yessewhamen, ferḥeɣ aṭas, aṭas ma walaɣ akk ayen i turam akka s teqbaylit, d ayen i d-iṣubben ɣef Ɛisa, ɣef Yuḥenna, yakk ɣef les apôtres akken ma llan, turam-ten s teqbaylit. Ansi i d-ikka wannect-agi, c'est-à-dire, lebɣi-agi, yeɛni, ci yessewhamen a Murad, akken tettgem leqder i yilugan, mačči kan taruḍ kan akkaki, tettawim-d akka imeslayen akkaki, les néologismes, tettawim-ten, sefhamen-ten-id. Est-ce qu'il y a une organisation derrière, neɣ d lebɣi kan akken yal yiwen kan i yeǧǧan annect-agi ad yili? D lmeḥwiǧat, axaṭer llant teqbayliyin, llan iqbayliyen ur yeɣran ara, ur kcimen ara s aɣerbaz, ur ssinen ara tutlayin nniḍen. Donc, yewwi-d lḥal i wakken awal-agi, mačči d nekkini ad ak-t-islemden, meɛna ad tlemdeḍ i keččini, ad tlemdeḍ iman-ik, yerna ad tesleḍ s tutlayt i swayes teṭṭḍeḍ. D wagi i d lebɣi amezwaru. Ah, fehmeɣ. Axaṭer llan imɣaren, llant temɣarin, llan ugad ur nekcim ara lakul, llan ugad ur ssinen ara tutlayin nniḍen, ama d taɛrabt, ama d taṛumit. Dɣa yewwi-d lḥal i wakken imḍebbren n tmezdayt Iwaḍiyen qesden, nnan-as d lawan ad nerr lwelha-nneɣ ɣer tsuqilt neɣ asuɣel n udlis iqedsen ɣer teqbaylit. D wagi i d lsas amezwaru i f ay bedden. D tidet, a Murad, ayen yelhan d akken tira iqedsen-agi i d-yunfan deg Iwaḍiyen, d tin i yesduklen à la fois lɛahd aqbur, lɛahd amaynut, maca uqbel-is yella wayen imu neqqar awal n tudert, aṭas i t-isɛan seg useggas n tazwara n 90, winna d lɛahd kan amaynut, neɣ akka a Murad, ur ɣelṭeɣ ara? Akka, d tidet, d tidet, zwaren si lɛahd amaynut. Acimi? Axaṭer d Linǧil, Linǧil umi neqqar, acu lmeɛna-ines Linǧil? Linǧil d lexbar n lxir. D acu i d lexbar n lxir? Lexbar n lxir d lexbar n leslak i d-yewwi Lmasiḥ s lmut-is, s ḥeggu-ines, ass wis tlata, s tilin-ines ɣer igenwan, dimi i d-fkan, isem-is, i d-wellhen tamuɣli-nsen ɣer usuqel n Lɛehd Ajdid d amezwaru. Umbeɛd rnan-d Lɛehd Aqdim s ttawil, xaṭer ma teẓreḍ acḥal yellan idlisen, yeɛni di Tira Iqedsen, llan 66 idlisen. 39 di Lɛehd Aqdim, 27 di Lɛehd Ajdid. Donc, fkan azal, d-iniɣ ma fkan azal, ahat mačči d awal iwulmen, mais wehhan d'abord tamuɣli-nsen. C'est-à-dire la priorité, la priorité. Voilà, exactement. Tazwara, xedmen, nnan-as ad nexdem Lɛehd Ajdid, axaṭer d wagi i d lexbar ara nsiweḍ. Syin ad d-yas Lɛehd Aqdim, axaṭer Lɛehd Aqdim ihedder-d ɣef Lɛehd Ajdid. Lɛehd Ajdid d awekked i d-iwekked Lɛehd Aqdim. Hata wacu i yellan di Tira Iqedsen. Cwi kan, Murad, tellam u llan imasiḥiyen, acku ad tuɣalem s aẓar, akka i d-nniɣ, lejdud-nneɣ imezwura qbel tineslemt d imasiḥiyen. Akka daɣen d'un côté, yelha ma tili un genre de compétition, maca bac kan ad nesbeggen belli tametti taqbaylit d tametti n tuget, elle est plurielle, am ura di teflest, a wi yufan ad qwen ugar, kini ferḥeɣ ma twala akka, seg useggas ar useggas wayeḍ, rnun-d aṭas imasiḥiyen, bac kini ahat wigad-agi i yebɣan ad ḥettmen fell-aneɣ kan yiwet tmuɣli n ddunit neɣ n teflest, ad rren aḍar ɣer deffir, ad ẓren, ad qadren, llan wiyaḍ, mačči weḥd-sen i llan. D acu akka, aya win s aseqsi wis i d-itteddun, a Murad, a wi yufan tura wigad i ɣ-d-yettwalin, ad ẓren amek akka Murad Meẓri yekcem ar tneslemt, mačči ar tneslemt-agi, amek yekcem ar tmasiḥit, wissen ma yella d aneslem yuɣal d amasiḥi, neɣ amek i d-yusa yakk tamezwarut tikti ad tkecmeḍ ar tmasiḥit? Di tilawt, lliɣ, s tidet lliɣ d ineslem, ttruḥuɣ ɣer lǧameɛ, ttruḥuɣ ɣer Sakal Aberkan, ttẓallaɣ lǧumuɛa d iseggasen. Mbeɛd syenna teḍra-d twaɣit deg uxxam-iw, donc di twacult-nneɣ, dɣa nekreɣ yakk isem n Ṛebbi. Ffɣeɣ yakk si, uɣaleɣ d awṛebani, c'est un athée. Azal n 7 iseggasen, nekkini, ay d-hedreḍ ɣef Ṛebbi, ad k-iniɣ, ruḥ muqel-it anda k-yeɛreq. Dɣa dayen, nekkini, win ay d-ihedren, zemreɣ nmeslay ɣef wayen i k-yehwan, ma d-tebduḍ awal ɣef tedyanit, neɣ ɣef Ṛebbi, neɣ ɣef wayen yeɛnan ddin, ad k-iniɣ, semmeḥ-iyi, ad beddleɣ abrid, ad beddleɣ tiɣimit, ad ruḥeɣ ad muqleɣ anda qqimeɣ. Aya, wteɣ azal n 7 iseggasen. Umbeɛd, di lweqt-nni, walaɣ, enfin, walaɣ di, en 86, mačči 86, en 88, 88, walaɣ asaru-nni, Zzman n Sidna Ɛisa. Mani lliɣ meẓẓiyeɣ, sɛiɣ 15 iseggasen di leɛmer-iw. Bon, ça m'a, ijbed-iyi axaṭer s teqbaylit. Xedmen-tt s teqbaylit, nniɣ-as atan xerṣum nesɛa yiwen usaru s teqbaylit. Wagi di 88, asmi mazal taqbaylit ur teǧǧuǧeg ara am akka tura. Dɣa d ayen i yi-wwin ad nadiɣ ciṭuḥ ɣef, lameɛna ur yi-wwi ara mliḥ ad aẓeɣ ɣer zdat. Armi d asmi, di les années de plomb, akken i qqaren, ṭṭuqet rrṣaṣ, mi d-ffɣeɣ kan si l'armée, mlaleɣ-d akked umeddakel-iw dagi taddart, dɣa yebda yi-d-ihedder ɣef Lmasiḥ. Acu, Lmasiḥ, nekkini déjà yakan walaɣ lfilm-nni, mais ttmenniɣ ad kecmeɣ xerṣum yiwet tikkelt ɣer tmezgida, neɣ tamezdayt. Axaṭer ur ẓriɣ ara, ça m'inspire quelque chose, tettak-iyi-d, ijbed-iyi, ur ẓriɣ ara ayɣer. Mačči d liman i yi-ijebden, mais amek i ttidiren akkenni, tejbed-iyi. Dɣa yuɣ, qqareɣ, nemlal akked uqcic-agi, ana nhedder, nettmeslay, dɣa yeḥka-yi-d ɣef Linǧil. Ḍenneɣ d baba-s i t-id-yewwin, baba-s yettunefk-as-d, mais iḍegger-it. Iḍegger-it kan deg uxxam, netta yeɣra-t. Ameddakel-agi-inu yeɣra-t. Dɣa yemmeslay-iyi-d ɣef, nniɣ-as, ma tella tmezdayt dagi? Yenna-k tella yiwet deg Waḍiyen. Nniɣ-as di leɛnaya-k, nniɣ-as melmi nezmer ad nruḥ? Yenna-k ass n lǧemɛa ma bɣiḍ ad nruḥ. Imi nniɣ deg wass n lǧemɛa, xaṭer lwikand d lǧemɛa akked ssebt, smis, lexmis d lǧemɛa. Donc d lǧemɛa, ruḥeɣ, bad ufiɣ dinna, ufiɣ timɣarin, ufiɣ imɣaren, ufiɣ ilmeẓyen, ufiɣ tilawin, ufiɣ, yerna cennun s teqbaylit, ttẓallan s teqbaylit, ttḥemmiden s, cennun, ttḥemmiden Rebbi s teqbaylit, qqaren-d s teqbaylit. Wagi irkelli, nniɣ-as ma yella Rebbi yefhem taqbaylit, ihi waqila d wagi kan i d abrid. Mbeɛd, bon, kemmleɣ ara, wwiɣ-d adlis, bdiɣ ad t-qqareɣ. Mbeɛd sina, skud tedduɣ, skud yettban-iyi-d amzun akken c'est une logique implacable. Ur ẓriɣ amek ara t-id-iniɣ s teqbaylit, yettma ttwaqenɛeɣ bla s tɣuri-nni ɣriɣ. Yufa-d lḥal Murad, ccɣel lmural-inek ihegga, twalaḍ zzman n Sidna Ɛisa s teqbaylit, comme quoi belli ziɣ nezmer ad nexdem une fois s teqbaylit, contrairement ɣef wayen i telliḍ zik, d aneslem, ḥaca s taɛrabt kan, lxiṭabat, ddurus, ḥaca s taɛrabt, ad tḥusseḍ belli tella l'arnaque, bɣan ad k-kksen tutlayt-ik. Donc, keččini, tenniḍ ziɣ tella, ziɣ une autre foi qui peut te parler dans ta propre langue. Akka, a Murad? Exactement, exactement. D ayen i ijebden, i k-qqareɣ ufiɣ yiwen meqqer di leɛmer, ihedder s teqbaylit, yettẓalla s teqbaylit, dɣa sama yejbed-iyi, ma akka t-id-tenniḍ, lliɣ ttwaheggaɣ yakan, axaṭer si 88 arma d 97, 10 iseggasen i iɛeddan. Qrib 10 iseggasen, 9 iseggasen, ahat imir-nni yella ay yettheggi wakal i tuẓut. Tuẓut, ih. Donc, ihegga wul-iw, ihegga wul-iw i wakken ad qebleɣ awal-agi am uɛeqqa di tudert-iw, i d-imɣin, i d-ifkan ayen i d-ifka tura. S yis, ad ak-d-iniɣ, mačči d, ur ttzuxxuɣ ara s yiman-iw, mais ad zuxxeɣ s Lmasiḥ, axaṭer lemmer mačči d tamasiḥit, ur cukkeɣ ara ad ssiwḍeɣ ad aruɣ ungalen. Tidet. Axaṭer ṭṭfeɣ adlis amezwaru, ɣriɣ-t s teqbaylit, yettma adlis n Linǧil, ɣriɣ-t s teqbaylit. Ɣriɣ, sliɣ i kra n tedwilin s teqbaylit. Ayagi yewwi-yi, yefka-yi lḥir i wakken ad aẓeɣ ɣer zdat, i wakken ad xedmeɣ ɣef teqbaylit. Ayɣer ala? Xaṭer bac ad teswesleḍ izen-inek, ma mačči s tutlayt i yeṭṭeḍ yiwen, iwɛer-as lḥal. Bɣiɣ ɣef wayagi ad ak-d-ḥkuɣ kan yiwet, ma yella tsurfeḍ-iyi. Ruḥ a Murad, ruḥ. Wagi d ahendi. D ahendi, umbeɛd twalaḍ les castes. Oui. Di Lhend, llant des castes, neɣ mi qqaren les classes sociales. Donc, wagi d amɛellem ameqqran, yesɛa axeddam, yesɛa aqeddac-is, aqeddac-is yetteddu yid-s, d netta i s-yettakken ad isew. Lameɛna, taqbuct-nni swayes itess, tettwaxdem s talaɣt, yerna s talaɣt-nsen. Yettma mačči d menwala, yettma ixelleṣ-itt ɣlayet. Alors, di Lhend, twalaḍ tebḍa ɣef sin, deg wayen yeɛnan lḥamu akked tasmuḍi. Tella lǧiha semmḍen, tella lǧiha yeḥman. Oui. Di lǧiha yeḥman i yezdeɣ wagi. Ay teddu yal tikkelt iruḥ ad isaf, ad yinig. Mi ileḥḥu, tella aṭas n rrwa, neɣ l'humidité. Teṭṭuqqet almi ifsex, yeɣli ar lqaɛa. Mi yeɣli, terreẓ teqbuct-nni, xaṭer fell-as i yeɣli. Ruḥen ad as-d-awin, ruḥen ad as-d-awin aman, bac ad t-id-ssakin ciṭuḥ, ad as-d-awin aman, wwin-as-t-id deg yiwet teqbuct nniḍen. Yenna-yas ur tesseɣ ara seg-s. A weddi, d tamsalt n tudert, ad tesweḍ, ad tidireḍ. Yenna-yas ur tesseɣ ara seg-s, yenna-yas i teqbuct-iw ad sweɣ, neɣ mulac ala. Yuɣal yemmut winna. Yemmut axaṭer ur yeswi ara di teqbuct-ines. Wwin-as-d aman, wwin-as-d tudert di teqbuct tayeḍ nniḍen, meɛna ur tt-yeswi ara, ur yeswi ara, ur tt-yeswi ara, yewwi-tt, truḥ-as tudert ɣef ddemma n teqbuct i d as-d-wwin ansi nniḍen. D wagi d aɣbel-nneɣ nekni dagi tura. D acu nebɣa? Nebɣa ad nessewṣel tudert i yellan d Linǧil, lexbar n lxir, di teqbuct n teqbaylit, yettma s teqbaylit, s tin yeṭṭeḍ uqbayli. Voilà. Ma yella tewwiḍ-as-tt-id s tefransist, ad s-yini wagi d l'impérialisme neɣ d tanmekda n Ṛṛuman n Tuṛuft. Ma tewwiḍ-tt-id si taɛrabt, tewwiḍ-as-tt-id s taɛrabt, ad s-yini wagi d ccerq. Amek i ilaq ad nexdem? Ilaq kan ad nawi tudert s teqbaylit. Hata wacu i nxeddem. Ssarameɣ a Murad d izen ay awḍen akka Iqbayliyen-agi i yewwi tneslemt, i yewwi tsunami, ttun tutlayt-nsen, yerna ṭṭuqten, d-uɣalen s abrid, ad ṭṭfen abrid-agi-inek, abrid-agi uhendiw, aki comme quoi belli la foi, si tu la vis pas dans ta propre langue, avec ta propre tes propres tripes, akken i qqaren, ur tesɛi lbenna, akken ur tesɛi ara lbenna. D'ailleurs, tura, lɣaci akk atan commence à se poser des questions, à se remettre en cause, belli quelque chose qui n'est pas normal. Donc, ihi, d ulaqrar, yeɛni, wala imasiḥiyen, ulac amasiḥi akken i d-mugreɣ, aqbayli, ur nessin ara taqbaylit akken ilaq, ur yellan ara, yeɛni, akken i qqaren, ad twaliḍ deg wudem-is lferḥ, yefreḥ, sma, il vit sa spiritualité d'une façon, amek ad d-tiniḍ, paisible, ad twaliḍ nnecraḥa deg wudem-is, acku il est en conformité avec soi-même. Contrairement, ad twaliḍ aṭas n wigad yewwin leɣrur di tadyanit-agi tineslemt, mi s-d-tewwiḍ ameslay ɣef annect-agi, ay yesmeɛraq yakk à gauche à droite pour justifier l'injustifiable, netta a wi yufan ad k-id-tiniḍ, ad yac bnadem tudert s tutlayt-is, akken yebɣu yili aḥric n tudert, ama d tadyanit, ama d tussna, ama d ayen nniḍen. Acu-agi ad nuɣal ɣur-s ɣer zdat. A Murad, tura waqila ad nesgunfu cwiṭ n wakud, uqbel nuɣal s aḥric wis sin n tadiwennit yid-k. Qqimet yid-neɣ. A Murad, tura keččini, donc, officiellement, nezmer ad d-nini, si 88 i telliḍ d amasiḥi, neɣ akka? Ala, si 97. Ah, suref-iyi, suref-iyi. 88 din i tebdiḍ, tkecmeḍ tawarebbanit. Atan nlemmed-d awal sɣur-k, tawarebbanit, c'est l'athéisme. Yesɛa awal, awer Rebbi. Zeɛma, la négation de Dieu, akken l'athéisme, yebɣa ad d-yini athée. T, c'est Dieu, A, c'est l'inverse de Dieu. Athée, akken le monothéisme, yiwen Rebbi, polythéisme, aṭas irebbiten, n imqaṣṣaf lmucrikin. Donc, ass-agi nelmed aṭas n lehdur, a Murad, tanemmirt-ik. Ulac uɣilif, tanemmirt, s lferḥ. A Murad, ad d-uɣaleɣ ɣur-k s aseqsi, axaṭer tura nettruḥu nettuɣal. A wi yufan tura tudreḍ, tenniḍ-d ayen i yelhan, d tamasiḥit i k-id-yerran tḥemmleḍ taqbaylit, tḥemmleḍ ad taruḍ yis, u tuɣaleḍ d amyaru, d amyaru akka ad nettwali idlisen i turiḍ, a wi yufan ad d-teḥkuḍ akka fell-asen, d acu i turiḍ d idlisen yakk, a Murad? Ad k-d-iniɣ mačči d yiwen, meɛna sin kan i d-yeffɣen. Yiwen uriɣ-t d ungal, iḥekku-d ɣef tedyant yeḍran d yiwen ubaxix yeḍran dagi di taddart-iw, tlata i yemmuten deg ubaxix, deg ubrid. Dɣa nniɣ-as, bdiɣ di tilawt mačči bac ad t-id-ssuffɣeɣ. Ur t-xdimeɣ ara wakken ad t-id-ssuffɣeɣ d adlis. Uriɣ-t, nniɣ-as, c'est une, amek i s-qqaren, d tullist. Mais mi tedduɣ, nniɣ-as waqila ad yuɣal d ungal. Dɣa yuɣal d ungal, mbeɛd syenna mlaleɣ akked umsiẓreg Ḥmed Nekkar, nemmeslay, yenna-k awi-d ad t-ɣreɣ, ad t-waliɣ, dɣa yenna-yi-d yelha, taqbaylit-nni timserreḥt. Timserreḥt, voilà, telha, yelha ma tessufɣeḍ-t-id. Dɣa nniɣ-as, aya, ad nruḥ. Dɣa yeffeɣ-d 2015. Umbeɛd syenna, nekkini xeddmeɣ cwiya n tsuqilt n yidlisen imasiḥiyen ar teqbaylit. Wagi ilaq ad t-id-iniɣ, acimi? Axaṭer Murad, ad yili d aseqsi-inu, atan tebdiḍ ameslay fell-as, tessuqleḍ-d yiwen n wedlis s wazal-is, i d-yettwasuqlen aṭas n tutlayin, keččini tajmilt-ik, terriḍ-t-id ɣer teqbaylit, a wi yufan teḥkuḍ akka fell-as akka tura. Tadyant amek teḍra, uɣeɣ-t-id di tmezdayt, nniɣ-as ad t-ɣreɣ, ad waliɣ d acu yellan deg-s, axaṭer walaɣ asaru, walaɣ unuɣen yettembiwilen, neɣ le dessin animé, ixedmen yakan ɣef udlis-agi, ɣef Jean Bunyan. Umbeɛd yemmeslay-d, ihḍer-d yiwen, yenna-k amek, wakken ad terreḍ ɣer teqbaylit? Nniɣ-as ala, wwiɣ-t-id kan ad t-ɣreɣ. Alors, tlata n yemdanen i yi-d-yennan ma terreḍ ɣer teqbaylit. Deg yiwet, yettma deg yiwet n ssaɛa, usan-d ɣur-i, nnan-ak amek, wagi bac ad terreḍ ɣer teqbaylit? Nniɣ-as ala, uɣeɣ-t-id kan bac ad t-ɣreɣ. Dɣa, mbeɛd, meyyzeɣ deg yiman-iw. Imi yi-d-steqsan, tella lmeḥwiǧa. Ma leḥwiǧa, dɣa nniɣ-as deg yiman-iw, aya, bdu. Dɣa bdiɣ-t. Terriḍ d asenfar. Rriɣ-t d asenfar, bdiɣ-t di lweqt-nni, ad iniɣ, en 2017. 2017 i t-bdiɣ. Lḥu, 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 mbeɛd syin nniɣ-as, bac ad t-id-ssufɣeɣ, ilaq ad ɛeddiɣ s amsiẓreg, amsiẓreg ttɛeṭṭilen tikwal, yerna llan wigad ur yebqun ara xaṭer d tamasiḥit. Dɣa, d'ailleurs, ssufɣeɣ-t-id ɛla ḥsab-iw nekkini, à compte d'auteur. Donc, wwiɣ-t, ruḥeɣ ɣer sin, la Bibliothèque nationale, ruḥeɣ ɣer l'ONDA, ayen akken, ayen ilaq ad yettwaxdem, i wakken ad yeffeɣ udlis, xedmeɣ-t. Dɣa yeffeɣ-d di, isem-is, deg useggas-agi, 2019, 2019 i d-yeffeɣ, meɛna ur d-yewjid ara armi d furar waqila, furar 2020. Acimi? Bon, llan wuguren deg winat di lkaɣeḍ, llan wuguren, c'est du domaine technique di l'imprimerie, d ayagi i yellan. Donc, tikti, atan wamek i d-tusa tikti. Am akken i t-id-tenniḍ keččini, tezwareḍ-t-id, d adlis yettwasuqlen ɣer aṭas n tutlayin. Nniɣ-as ma yella rran-t ar aṭas n tutlayin, acuɣer ala ar teqbaylit? Zma, amu ad, wid tid i ɣ-d-yettwalin, ad ẓren belli adlis-agi i d-yura, i yerra ɣer teqbaylit, Murad Mazri, d aklasiki aseklan, c'est un classique littéraire, ha, zma ad d-iniɣ, c'est le seul livre religieux i yuɣalen un classique littéraire anda aṭas i t-ɣran deg umaḍal, neɣ akka, Murad? Akka, d tidet, wa. D tidet. Yerni d adlis yettwanzan umbeɛd tira iqedsen. Smat, ma yella nerra-t, ad yili d wis sin. Par rapport à la littérature, neɣ ar tsekla, i yettwanzan di ddunit. Tesɛiḍ tira iqedsen, tesɛiḍ aklasiki-agi aseklan n Jean Bunyan. Ihi, atan yenna-t-id Murad Mazri, akken i t-id-yenna déjà, ma twalam-d tasgilt-nni akked Remḍan At Menṣur, yenna-k belli adlis qui a été le plus publié dans le monde, c'est la Bible. Atan tura kan i ẓriɣ, yenna-d Murad belli adlis wis sin, d waki qui a été publié dans le monde. Akka, a Murad. Akka, aṭas n tutlayin i swayes i yenza, mačči d i t-id-rran akka. Hata ad nawi yid-s ameslay di tedwilt nniḍen, bac kenni ur nesruḥu ara aṭas n lweqt, ad nuɣal ɣur-s s ttfaṣil, on va l'analyser, ad s-nexdem tasleḍt, u nehder fell-as sya ɣer zdat. Tura, a Murad, ad nruḥ s aḥric s udem-ik wis kraḍ, d udem asliẓri, acku Murad Mazri d win ixeddmen isura, igerrez-it maḍi maḍi, u as-nini tanemmirt aṭas aṭas, acku yefka-yaɣ-ten-id di TQ5 ad ten-id-nesɛeddi, u aṭas umi ɛeǧben akka n medden, u ad ssuturen ad qqaren belli ad t-id-ttɛawadem, ad t-id-nettɛawad yal tikkelt. A Murad, wi yufan ad d-teḥkuḍ tura isura i txedmeḍ, wid icudden ar tussna, txedmeḍ yiwen s wazal-is, ifeṭṭiwjen, imtiwgen, anagraw afukan, amek i d-tusa tikti ad txedmeḍ asaru am waki? Ad tbateḍ di tillas s leɛǧayeb ifuqen n wayen ttwalint wallen d wayen ur ttwalint ara. Iqubel-aɣ-d wayen umi neqqar tawinest. D taɣeggaḍt i s-yernan ccbaḥa ugar. Dɣa yettwaḥseb am umtiweg icebḥen akk deg unagraw-nneɣ afukan. Lliɣ yiwen wass ttmeslayeɣ akked yiwen deg uxxam n yidles n Mulud Mɛemmri. Dɣa nettmeslay, Nniɣ-as, nniɣ-as ilaq ad nerr ciṭuḥ tamuɣli-nneɣ ɣer tussna. Taqbaylit teḥwaǧ ad tbedd, yerna i wakken ad tbedd, ilaq ad tezzi ciṭuḥ ɣer wayen yeɛnan tussna. Tussna, ama d tafizikt, ama d takrura, ama d ayen yeɛnan tabyulujit, tatiknulujit, ayɣer ala? Inek iwɛer, inek iwɛer wayen i d-tessutreḍ. Nniɣ-as ala, ur yewɛir ara. Nniɣ-as ma yerra yiwen, nniɣ-as, s aniwer i terriḍ tarwiḥt ad tuɣal. S tidet. Nniɣ-as ihi, nniɣ-as waqila ad xedmeɣ asaru amezwaru, asaru amezwaru i xedmeɣ d asaru ɣef tzemmurt. Tazemmurt n Lezzayer. Acimi? Nniɣ-as i wakken ad d-nbeggen udem nniḍen i teqbaylit. Taqbaylit mačči d ccḍeḥ kan, mačči d, isem-is, d le folklore ay ttɛeddin, wi tesɛa tibexsisin, tesɛa ciṭ uzemmur, tesɛa ciṭ, isem-is, ay ttɛeddin ikufan, tizeɣwa, ciṭ n ccḍeḥ, dɣa d ayen d tagi d taqbaylit. Yettma ils veulent, bɣan ad folklorizin, neɣ ad rren kan deg yiwen uḥric, neɣ di tekwat taqbaylit. Nniɣ-as tura ilaq ad nesṭerḍeq ilḍ-agi, ilḍ-agi ad d-iffeɣ i wakken ad iḥlu udeddic-nneɣ. Inak bon courage, inak afud igerrzen. Dɣa bdiɣ asaru-agi ɣef tzemmurt, mais d asaru ussnan, mačči d asaru-nni tella d lmaɛesra, neẓẓaḍ azemmur, neɣ tameṭṭut ad tleqqeḍ. Yella wayagi, ur t-kkiseɣ ara, lameɛna yella wayen nniḍen. Hḍeṛ-d ɣef iẓuran, hḍeṛ-d ɣef lǧedra, hḍeṛ-d ɣef ifurkan, hḍeṛ-d ɣef, isem-is, afriwen, hḍeṛ-d ɣef uɛeqqa, amek seg wasmi ɣef ujeǧǧig. Wagi irkelli d lḥaǧa ussnan, d ayen yeɛnan tussna. Umbeɛd, rniɣ kra iseggasen, tusa-yi-d tikti, nniɣ-as acimi ur ntetti ara ɣer s igenwan. Anagraw afukan, le système solaire, acimi ur t-nxeddem ara s teqbaylit? D ayen isehlen, mačči d lḥaǧa iweɛren. D acu i iweɛren? Iweɛer ciṭuḥ les effets visuels, wigad-nni, je maîtrise un petit peu. Donc, zemreɣ-asen ciṭuḥ. Dɣa, nniɣ-as ad bduɣ. Bdiɣ xedmeɣ iṭij, xedmeɣ, isem-is, imtiwgen irkelli akken llan. Dɣa bdiɣ, ruḥeɣ s ttawil, ruḥeɣ s ttawil, yeqqim-iyi waḥed, qqimeɣ deg-s waḥed sin iseggasen. Xaṭer ruḥeɣ s ttawil, mačči, ur yeffiɣ ara leɛqel. Yal ccɣel, ad s-iruḥ bnadem s ttawil, ad yelhu. Akka twalam-t-id, wigad i t-id-yettwalin, ad d-nesken di taggara daɣen yecṭeḥ Bubuyusix, ad twalim belli d ccɣel iban belli yella deg-s unadi, yella deg-s tussna tameqqrant, Sina Murad Mezri, tanemmirt-ik aṭas, aṭas, acku wi yufan ad ttilin akka sya ɣer da ifarrasen am igad-agi, des productions am tigad-agi. Kemmel awal-ik, a Murad. Kemmel awal-ik. S lferḥ, donc, nniɣ-d acimi, acuɣer ala, dɣa ad rreɣ tajmilt i Deḥman At Ɛli i d-ifkan afud, xaṭer ifka-yi-d kra n yismawen ur ssineɣ ara. Ma d-tiniḍ, par exemple, isem-is, ad d-ṭṭfeɣ amedya, imtiweg n Mars. Yenna-yi-d Mezwaɣ i yisem-is. Mezwaɣ, ayɣer? Axaṭer d azeggaɣ. D azeggaɣ, ayɣer d azeggaɣ? Axaṭer d arebbit n ṭṭrad, d idammen, dɣa, alors, yefka-yi-d kra n yismawen, mačči ur zmireɣ ara. Murad, di leɛnaya-k, bɣiɣ ad d-iniɣ awal ɣef Deḥman At Ɛli, d yiwen n umusnaw aqbayli ameqqran, icudden ar tussna-agi n tfizikt, meɛna ixeddem leqdic igerrzen aṭas, aṭas, yexdem amawal s tfizikt, n tfizikt, d anek, u yettruẓu aqerruy-is aṭas, aṭas i wakken ad d-yerr timusniwin-agi icudden à la science au sens propre du terme, le sens exact, ar teqbaylit, ad d-yas yiwen wass, ad nexdem yid-s tadiwennit, d amusnaw yettidiren, yella yettidir di Ṭṭalyan, tura atan yettidir di Belgique, ixeddem deg yiwen n uxxam unadi ameqqran icudden ar tfizikt-agi n yiɣes neɣ physique nucléaire. Kemmel awal-ik a Murad. Donc, atan terriḍ-as tajmilt i Deḥman, d netta i d-ifkan kra, aṭas n wawalen i sxedmeɣ deg usaru. Iɛawen-iyi aṭas, ifka-yi-d afud. Yerna naqal rǧiɣ-t i wakken, inna-k ad d-aseɣ, mačči pour l'interviewer, xaṭer netta yessen aṭas di ccɣel-agi n tallunt. Tallunt, c'est l'espace. Tallunt, c'est l'espace. C'est l'espace, voilà, c'est l'espace. Yal tikkelt tessefhameḍ akka s teqbaylit, mačči s tefransist, yelha, bac akken lɣaci ad tekcem. D ayen nwiɣ ssneɣ-t nekkini, dɣa ssnen-t akk medden. D wagi d aɣbel-inu. Tallunt. Dɣa ak-qqareɣ, rǧiɣ-t ad d-yas, mais sḥassfeɣ aṭas imi ur d-yusi ara, ur d-iɛedda ara ar tmurt. Iɛedda-d kra n wussan kan akkagi, am lebraq, dɣa ur t-id-lḥiq ara. Sḥassfeɣ aṭas. Baqi ad ittekki ula netta deg usaru-nni, ad d-yini ayen issen ɣef unagraw afukan. Tanemmirt a Murad. Tura ad nwali abruy seg usaru-agi, Agraw afukan. Ad nuɣal ɣur-wen. Si tazwara armi d ass-a, imdanen ttnadin ad fehmen kra i sen-d-yezzin. Tussna tuqqel d allal swayes i d-sseknen kra d lbaḍna d sser i yeffren. S-yes i negza ayen i d aɣ-d-yezzin, ɣas d leqrun ɛeddan, llan yidlisen i d-ittmeslayen ɣef igenwan d lqaɛa. Meɛna tura, nwala-ten s wudem ussnan. Ameɣrad yesɛa 13,7 imelyaṛen n yiseggasen, akken i t-id-twekked tẓuri n uṣeɛṣeɛ ameqqran itteddun akka tura, yerna yessawḍen ad tqenneɛ tuget n yimdanen. Aya, imi d tiẓri kan, ur nezmir ara ad d-nwekked s ttbut. Meɛna, imusnallunen tekkan ɣef waya, dɣa tuqqel-asen am afud i ten-isselḥayen deg unadi n tidet. Belli yebda di, qqaren-as yiwen n lweqt, isem-is le Big Bang. Mais awal-agi-nni, c'est, amek qqaren-as s trumit, la théorie, c'est-à-dire, c'est la théorie du Big Bang. C'est-à-dire, c'est, s yar tura, akkagi nettimajini, akkagi nettwali leḥwayeǧ ḍrant-d. Ur neẓri ara est-ce que d ṣṣeḥ akkagi ḍrant, est-ce que d la théorie-agi d ṣṣeḥ. D acu d la théorie du Big Bang? C'est que l'univers-agi-nni yettimɣur. Tura nettwali-t, mi ara twalin di les télescopes, les astronomes, les astrophysiciens, mi ara twalin igenni, ttwalin belli yettimɣur. Yettimɣur di lweqt. Donc, lukan ad nuɣal ar deffir, yeddukul, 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 ḥama d yiwen le point. Le point-agi-nni, nsituy-it à peu près 13,7 imelyaṛen n lesnin ar deffir. Akka i neɛreḍ ad nefhem ayen i d aɣ-d-yezzin di lqaɛa deg nedder, wala nnig igenwan i d aɣ-d-yezzin. Dɣa, talsa tekker tettnadi ad tegzu kra yellan yedreg ɣef yiẓri n umdan. Imusnawen nudan telqay n littaɛ, imesnullanen kkan ad gzun itran d wayen akk iceṭṭḥen deg igenni. Ihi, ceggɛen amdan ar waggur, sneqden imeṭṭiwgen ibeɛden ugar, ẓran kra n wadrugen n tafukt, fehmen timeẓdi n unagraw-nneɣ d umeɣrad akken yella. Tura, akken i t-id-yenna yiwen n uselmad di tesdawit n Tizi Uzzu, tudert-nneɣ tcudd ar igenni. Acku yal taɣawsa tetteddu s tuqqna gar s tiyaḍ. Ihi, yal taɣawsa i nesɛa deg ixemmimen-nneɣ tcudd ar igenni, ama d takeṛṛust, ama d tiliẓri, ama d tilifun. Amdan ihi yessaweḍ ad yekcem di kra n wadrugen i d-yesken, ɣas ma s wudem imeẓdi. Meɛna yessaweḍ-d i talsa ad twali ayen i d as-d-yezzin s wudem ussnan. Kan nuɣal-d ar Murad. Tura, Murad, kif t-id-nniɣ, a wi yufan ad tilin akka isura s ussnan, wigad icudden ar tussna ugar, ad d-tefkeḍ ɛni d amedya i wigad i ɣ-d-yettwalin ad seftin lweqt-nsen, tadrimt-nsen deg wannect-agi, ils vont investir de leur temps et de leur argent dans ce genre de production, ifarasen-agi ussnanen. Tura, teẓriḍ belli waqila tesɛiḍ asenfar daɣen nniḍen icudden daɣen ar tussna dima, ayen icudden s idammen, neɣ akka Murad? Akka, yella d asenfar, aql-i mazal-iyi deg-s, axi, nekkini ẓriɣ, leḥḥuɣ am ifker, dac, dac. Akka, donc, c'est vrai, ad iniɣ, bdiɣ yakan lxedma deg-s, lameɛna mazal urad i ssawḍeɣ ad t-fakkeɣ, xaṭer llant teswiɛin anida bnadem ur yestufa ara, llan wigad-nni, les intervenants, wigad ay yettekkin deg usaru, tikwal stufan, tikwal ur stufan ara, tikwal ilaq ad sen-tɛawdeḍ isteqsiyen i wakken ad ten-heggin. Aṭas n lecɣal i yellan, d imi nettɛeṭṭil akka di lxedma n ccɣel-agi. Yerna leqdic ussnan, ilaq-as lweqt. Ilaq-as lweqt, mačči, ur nettak ara i wayeḍ nniḍen. Ur ẓriɣ ara, mačči d aḥelwiḍ, ḍegger awren s aman, terwiḍ dɣa d ayen yewwa-d yeḥma-d d ayen, čč-it. Wagi, il faut, ilaq lweqt. Ilaq lweqt i wakken ur nettɣurru ara imsefliden neɣ i wigad yettwalin. Yerna ur nettarra ara iman-nneɣ deg winat ad aɣ-regmen medden, ad s-inin acu tmussniwin-agi d-yettawi, ur ṣeḥḥant ara. Donc, ilaq ad tnadiḍ, ilaq ad teẓreḍ amek ara tesserseḍ tiktiwin daɣen, axaṭer wagi daɣen i d ccɣel wayeḍ nniḍen. Aṭas n ccɣel i yellan di leqdic neɣ lxedma n usaru. N lḥaǧa n tussna, yewwi-d lḥal bnadem ad as-yefk lweqt ay axir. Tanemmirt a Murad, qbel ad tekfuɣ, ad d-tiniḍ awal n taggara, ma zemreɣ ad d-iniɣ, nekkini k-issnen acḥal aya d iseggasen aya tura, ttwaliɣ, nettemlili di tmurt, ma zemreɣ ad d-iniɣ Murad tlata wawalen, ad d-iniɣ, ahat, tussna, taflest, taqbaylit. Akka neɣ ala? Tgiḍ taḥawact. Tgiḍ taḥawact. Awal aneggaru, a Murad, awal aneggaru-inek. Uqbel, bɣiɣ ad d-rnuɣ kra n yimeslayen kan ɣef uḥric-agi imesliẓri. Axaṭer xedmeɣ isura daɣen ɣef wayen yeɛnan taflest tamasiḥit. Llan wigad ahat ay iḍilen akkagi ar YouTube ad yafen kra isura imecṭaḥ. Lmeɛna mačči d ayen kan. Aṭas n lecɣal i xedmeɣ, ma ur ten-serseɣ ara di YouTube, axaṭer akka i d-yewwi lḥal. Awal-iw n taggara, d acu ssirmeɣ d akken lexbar n lxir, tazwara ad yaweḍ wigad isellen, ad nadin, mačči axaṭer yenna-t-id Murad Mazri, meɛna bnadem tura yesɛa ttawil unadi, llan l'internet, llan idlisen, bnadem ur yesɛi ara d tifukal kan ara d-yaf i leɛmer-is, ma yella ur yebɣi ara ad inadi. D tidet. Awal-iw n taggara, ssarameɣ wigad i d-isellen, wigad i d-ttwalin tiliẓri n TQ5, ad ilin di lehna, ad stumnen s tudert-nsen, ad ferḥen d iqbayliyen i llan, xas ulamma mačči d akrah ad nekreh iɣerfan nniḍen. Lameɛna, ḥemmel iman-ik, tḥemmleḍ wiyaḍ nniḍen. D wagi d lsas n teflest tamasiḥit ɣer-neɣ nekni. Tanemmirt a Murad, u ad d-smektiɣ i tikkelt nniḍen, Murad Mezri, d win yumnen aṭas s usenfar n TQ5, acku mačči kan yefka-aneɣ-d isura-ines, nesɛedda-ten-id, maca di tazwara-ines akken yečča-t lḥir, tebɣa ad truḥ ar zdat TQ5, yezga yetteg-aneɣ-d akka les jingles i d-nesɛedday sya ɣer da, d netta i ten-ixeddmen, netta i ixeddmen la conception-nsen, nniɣ-awen-d akka, c'est un artiste pluridisciplinaire, yeḥrec mliḥ di ccɣel-agi, ladɣa icudden s tliẓri akked l'infographie, u daɣen akka i d-twalam tasuqilt, yessen mliḥ tasuqilt, u yettaru, il est complet, dɣa yerna-yas la foi, akken i qqaren, la foi chrétienne, akken i qqaren s trumit, neɣ s teqbaylit, tasekkurt timellalin. Donc, kiki i d aqbayli, ma yili paisible, di tutlayt-is, di tmigart-ines, ma yella ikemmel-as d la foi, ad yili le plus heureux du monde. Maca, ma yella teǧǧiḍ tutlayt-ik, a bnadem, jamais ad tiliḍ tennecraḥeḍ, tferḥeḍ di ddunit-ik. Waki, s tirmit-inu i t-id-yennan. Kiki nusa taggara n tedwilt-agi akked Murad, akken nniɣ a Murad, tanemmirt-ik aṭas, aṭas. Nemlil di teswiɛin nniḍen, deg wudmawen nniḍen, maca Murad Mazri, ad nuɣal ɣur-s sya ɣer zdat, i wakken ad neskasi ladɣa ɣef wayen yura, neɣ ɣef wayen ad d-yeffɣen d ajdid sya ɣer zdat, sya ɣer din, din qqimet di talwit.